Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pamangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a lkaan iyan rktano so pamintoan o sabot, nago aya mala na baloy niyan so manga poso tano a matago on so babaya sii ko kapaganada tano sii ko agama tano a agama Islam. Sabap roo na aya magosayin tano sa giyangkaya mapontok a discuss tano na pkarayagen tano so ikadowa rokon o agama tano a agama Islam, a giyangkai so pmbtowan sa kabgay sa zakat. Giyangkaya kabgay sa zakat na isa ini a mindadarainon o sabaad ko manga taw sii sa giyangkaya masa tano imanto. So sabaad ko sabagi na linipatan iran so kabgay sa zakat o manga tamok iran, odi na aya pkhasabapan sa di iran kapakabgay sa zakat na di iran katawan angkoto a bitikan o okit-okit a kabgay sa zakat. Giya so agama tano a agama Islam na pitharo o Allah sii sa Qur'an, tig iyan mambo a, "Wa aqimus salata wa atuz zakah wa ati'ullaha wa ati'ur rasula la'allakum turhamun." Sii oto miyaaloy o Allah sii sa Suratun Nur, ayatan a ika-56. Sabaad ko maana na tig mambo o Allah a tindegen iyo so sambayang, nago tonay niyo, began iyo so zakat, ago onoti niyo so Rasul, ka kalokalo na ipangalimo kano. Sabaad pn a kiyaaloya on o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratut Taubah, 103, na tig iyan mambo a, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Kowa angka ya Muhammad sii ko manga tamok iran angkoto a zakat. A giyangkoto a zakat a tig o Allah subhanahu wa ta'ala na giyoto i khabaloy a isoti, iplimpiyo sii ko manga tamok iran. So aya mala a khasabot tano sii na opama o so tamok na da kakowai sa zakat na di malolompiyo angkoto a tamok. Ikadowa na so kitonayin ko zakat sii ko bontal a sarat odi na kiyapatot iyan sii ko manga taw na opama iran indarainon a di siran mbgay sa zakat na aden a balas a khaparoli ran a giyoto so siksa o Allah subhanahu wa ta'ala opama iran indarainon so zakat. So giyangkaya opama na magosayin tano imanto na giyangkaya zakat na basa Arab anan, az-zakatu, na aden a mapmamaana niyan, paganay ron, giyangkoto a tig o manga ulama na an-nama'u waz-ziyadah. Aya maana a zakat na aya maana niyan na an-nama. Aya maana na giyangkoto a pphageto, waz-ziyadah na giyangkoto a pkhaomanan. So isa a rayagan oto na sii ko kakowa angka ko tamok ka angkoto a zakat iyan na kena ba mataan a kiyalebatan so tamok ka, aya mataan na giyangkoto a tamok a zakat a inibegay ngka na giyoto bo den i kiyaomani ko tamok ka, aya maana na mbalasan ka on o Allah subhanahu wa ta'ala. So giyoto i isa a osayan roo o manga ulama sii sa loga. Sii sa istilah sa shara', sii sa sharia, na aya pembetowan sa zakat na haqqun maliyun wajibun fi malin makhsus li ta'ifatin makhsusa fi zamanin makhsus. Giyangkoto so tamok a matetendo. O, aya maana na tamok oto a matetendo, aya maana na miyatendo so tamok a kowan sa zakat, odi na miyatendo so tax a tamok a kowan sa zakat, na sii imbegay ko manga taw a matetendo, ago sii imbegay ko masa a matetendo. Oto, giyoto i tenodan tano roo. A giyangkoto a zakat na aden a matetendo a manga taw a mbegan on, nago aden a matetendo a tamok a kowan sa zakat, nago aden a matetendo a masa a kambegay sa zakat. Shurutu wujubiha, aya sarat a kinipaliyogatan sangkoto a zakat na kataya. So sarat a kiyapatotan on. Paganay ron na al-Islam. Sii inipaliyogat so kabgay sa zakat sangkoto a aya agama niyan na so Islam. O, so manga tamok o magaagama sa Islam, na opama o giyangkoto a tamok iyan, na asar ka magaagama skaniyan, Muslim skaniyan, na pkabgay skaniyan sa zakat. Ikadowa, na al-hurriyah, mapiya a taw. Di, sii sa giyangkoto a miyaona a masa, sii ko masa o agama tano, sii ko da niyan pn kadayamang, na sii ko miyaona a masa o manga Muslim, na dowa ka klasi so manga taw. Manga taw a abd, ago manga taw a hurriyah. Aya maana manga taw a manga pipiya a taw, ago manga taw a matataw ripen. Na sii sa giyangkaya masa tano, na da a kitoro tano a manga taw a oripen. Na aya maana hurriyah na freedom sii sa English, na so manga taw na freedom siran, kna ba siran opama na mababaloy a oripen. Ikatlo a sarat iyan na mulku nisabin. Aya maana niyan na giyangkoto a tamok ka na miyakanisab. Giyangkoto a tamok ka na miyakanisab. Magosayin tano bo so kapphakanisab o pimbarangan a manga tamok. Tamamu mulkin, giyangkoto a tamok ka na ska bo i kirkon, kna ba madakl kano ron, odi na adn a tompok ka on. Dapat na giyangkoto a tamok a kowan sa zakat na kna ba aya bontal iyan na madakl kano ron, kna ba community. Angkoto a tamok a madakl a kirkon, dapat na kamimilikan ka oto. Na aya ikalima na mudiyal hawlu. Aya maana mudiyal hawlu, na giyangkoto a mitakimg so saragon. Mitakimg so saragon. So aya manga tamok a kekowaan sa zakat, na inaloy o manga ulama na pat ka klasi so tamok a kekowaan sa zakat. Na giya pnamanamaran tano, insha Allah na magosayin tano angkaya pat ka klasi a tamok a kekowaan sa zakat. Paganay ron a tamok a kekowaan sa zakat, na giyangkoto a tajibu zakatu fi arba'ati asnafin. Paliyogat so kakowa sa zakat sangkaya pat ka klasi. Sa'imatun min bahimatil an'am. Giyangkoto a manga pangangayaman. So magosay niyan bo antonaa i bontal a pangangayaman a kekowaan sa zakat. Ikadowa a kekowaan sa zakat na al-khariju minal ard. Giyangkoto a pelonaw sii ko lopa. Pelonaw sii ko lopa. Aya ikatlo a kekowaan sa zakat na al-athman. Giyangkoto a adn a arga iyan. Adn a arga iyan. Aya ikapat a kekowaan sa zakat na urudu tijarah. Giyangkoto a manga dagangan odi na makaookit sa business. So paganay a osayin tano ron na giyangkoto a paganay a klasi a kekowaan sa zakat na giyangkoto a sa'imatun min bahimatil an'am. Giyangkoto a manga pangangayaman a kekowaan sa zakat. So tlo-tlo so pangangayaman a kekowaan sa zakat. Paliyogat a kakowaan sa zakat. So paganay ron a okit a kakowai sa zakat, odi na aya klasi o manga pangangayaman a kekowaan sa zakat na tlo siran ka klasi. Al-ibil, giyangkoto a onta, giyangkoto a onta. Ikadowa na wal baqar, giyangkoto a sapi. Ikatlo na wal ghanam. Na giyangkanan a ikatlo na kambing. Paganay ron na onta, ikadowa na baqar, sapi, ikatlo na kambing. Giyangkanan a tlo ka klasi a manga pangangayaman, na giyanan i pkekowaan sa zakat. Sii ko maayam sa onta, maayam sa sapi, odi na maayam sa pangangayaman. Wa li wujubi zakati fiha shartani. Na aya okit a kakowai san sa zakat na misasarat on angkoto opama na giyangkoto a pangangayaman a miyangaaloy, na paganay ron na pphagalagaan ka oto, odi na sisiyapn ka oto, aayamn ka oto. Giyoto i sabotn roo. Na takimg rka oto sa opama na saragon, odi na pipira ragon. An takuna lid-dari wan nasl, la lil amal. Giyangkoto a manga pangangayaman aayamn ka a giyangkoto a kambing odi na sapi, na di nga oto di pakambabawataan sa satiman anan ka oto sa doreng. Giyoto i sarat roo. Kena ba ino ka kokowa sa sapi ka para di inggalebek. Di oto isa sarat sii ko o ba pekowai sa zakat angkoto a sapi a di inggalebek, para sa di inggalebek, kena ba tataliyonga, kena ba dodorenga, odi na kena ba di pakambabawata, kena ba aayam a opama. So giyoto i liniwanagan roo o agama tano a agama Islam. So aya kapepakanisab, aya maana nisab, na aya kapekepatot o kapekabegay nga sa zakat na sii ko ibil, sii ko aya maana niyan na peteroon a onta. Amay ko aden a onta aka satiman, dowa timan, taman sa pat timan, pat timan a onta, na da oto makanisab. So aya kapepakanisab o onta na mirampay so onta o manosiya sa lima a onta. Na opama o aden a lima a onta aka, na kekowaan ka oto sa zakat. Ipoon sa lima timan a onta, na taman sa siyaw timan a onta, na aya kekowa nga roo a zakat na satiman a kambing. Giyoto i kibegay nga a zakat iyan angkoto a satiman a kambing. Ipoon peman sa 10 a onta, na taman sa 14 a onta, na aya kekowa nga roo a zakat, na giyoto so pembetowan iran sa dowa timan a kambing. 10 to 14 a kadakel a onta nga na dowa timan a kambing a kekowa nga on. Sii ko ika-15, taman sii ko ika-19, na aya kibegay ngka a zakat iyan na telo a kambing. O aya kadakel a onta aka na 15, taman sa 19 a bilangan o onta aka, na oman sa ragon na makabegay ka sa telo a kambing. Oto. Aya ikapat, sii ko malalagoy so onta sa 20 a kadakel iyan, taman ko 24 na pat timan a onta. So amay ka ma-25 a onta, taman ko kadakel iyan na 35, na aya pekibegay ngka na bintu mahad. Aya maana bintu mahad na satiman a onta a aya idad iyan na saragon opama, saragon. So ino tano aya pegosaya ka giyangkaya onta na sii aya bo ko inged a manga Arab a pepegayam siran sa onta. So piyanisegedan tano ron aya. So malalagoy sa 36 taman ko 45, na aya pembegay a onta na bintu labun. Aya maana bintu labun na satiman a onta a miyakapagidad den sa opama na 2 ragon. 46 taman ko 60 a kadakel iyan a onta, na satiman mambo a onta a aya ngaran iyan na hiqqa. Aya maana hiqqa na soled den sangkoto a 3 ragon a idad iyan a onta. So 61 a onta taman ko 75 na juz'a. Aya maana juz'a na giyangkoto so sobra 3 ragon i idad, ogaid na aden a rayagan saya o manga Arab ka siran i pepegayam sa onta. So ipoon ko 76 taman ko 90 na bintani labun. Aya maana na dowa timan a onta a kekowa on. So 99 a onta taman ko kadakel iyan na 120, na aya kekowa on na hiqqatani, dowa timan a onta a ndalabi, manga 2 ragon a idad iyan. So piyanisegedan tano ron aya, ka giyangkai maoona saya a paganay a ayam a kekowaan sa zakat na onta. So ikadowa a ayam a kekowaan sa zakat na al-baqar, giyangkoto a sapi. So satiman a sapi na da a zakat iyan. Taman ko 29. Apiya pn na aya kadakel a sapi ka na satiman taman ko 29, na da kekowa nga on a zakat. O, di nga kamzakatan. O mirampay sa 30 so sapi ka, ipoon sa 30, taman ko 39, giyoto i tanodan ka on. Na aya kekowa nga on a zakat na tabi'un wa tabi'atun. Aya maana na satiman a sapi mambo a aya idad iyan na saragon. Oto. Ipoon ko 30 na taman ko 39, na aya kekowa nga on a zakat na satiman a sapi a aya idad iyan na saragon. 40 a sapi taman ko 59, 40 a sapi, taman ko 59, na musinna aw musinnun. Manga labi 2 ragon a idad iyan, odi na 2 ragon. Na satiman mambo a sapi a khakowa ngka on. So, opama o mirampay sa 30, oto, mirampay sa 30 taman ko 39, satiman a sapi, ogaid na aya mbidaan oto na so idad iyan sa ragon. 40 taman sa 59 na satiman mambo a sapi a khakowa roo, ogaid na aya idad iyan a sapi na 2 ragon. So, ibarat o mirampay so sapi ka sa 60 timan. Na aya khakowa ngka roo a sapi na dowa. Na aya bo na idad iyan na, aya maana niyan na khakowaan ka sa dowa a sapi a aya idad iyan na labi sa ragon. O mirampay so sapi ka mambo sa 80 timan a sapi, khakowa ngka on na dowa timan mambo a sapi, ogaid na aya idad iyan a sapi na so 2 ragon odi na labi 2 ragon. So, banda marayag, angkanan na ikadowa a ayam a pkhakowaan sa zakat. So, ikatlo a ayam a khakowaan sa zakat na so kambing. So kapangayam sa kambing, opama o adn a kambing ka a satiman taman ko 39 a kambing na da a zakat iyan, di nga khakowaan sa zakat. Ogaid na o mirampay sa 40 timan so kambing ka, taman sa 120, 40 timan, taman sa 120, na aya khakowa ngka on na zakat ko oman sa ragon na satiman a kambing. Na o mirampay so kambing ka sa 121, taman ko 200 timan a kambing, na aya khakowa ngka on a zakat a kambing na dowa timan a kambing a khakowa ngka on a zakat. Ipoon pman ko 201 taman ko 399 na tlo a kambing a khakowa ngka on. So giyanan i mbidabidaan oto. So giyanan banda marayag angkaya okit a kapkowai sa zakat ko manga ayam. So salakaw san, manga pd a manga ayam, salakaw sa giyangkaya tlo, na di gii khakowaan sa zakat. Inonta bo, ibarat iyan na miyangayam ka sa manok, na da khakowa roo a zakat, inonta bo na aya khasoldan oto na so arga iyan ka pkasold oto sa business. Na giyangkoto a business na magilain bo o antonaa i kapphakanisab o kapital, antonaa i okit a kapkowai ron sa zakat. So, sii tano pman sa giyangkaya opama na pitharo iyan a al-kharijun min ard, min al-ard. So, tamok a plonaw sii ko lopa, na antonaa i kakowai ron sa zakat. So zakat, tajibu zakatu minan nabat fi kulli hubbin wa thimarin bi shuruti thalatha. So langowan a prutas, odi na od, odi na manga onga, manga onga. Na khakowaan oto sa zakat. Sa aya sarat iyan, na an yakuna an-nabatu mimma yuqalu wa yudakhir, kash-sha'ir wal qamh min al-hububi kal inabi wat tamri wa thimar, min ath-thimar. Amma ma la yuqalu wa yudakhir kal khadrawat wal buqul wa nahwaha fala zakata fiha. Aya sabotn roo na, aya tig iyan a manga onga a pkhakowaan sa zakat, na giyangkoto so khapakay a pkhakilo, odi na adn a arga iyan, odi na khapakay a pphagistakn. Lagid a tig iyan o bantad, lagid o kamah, na sii anan khatoon sangkaya ingd a manga Arab. Khapakay a pphagistakn, lagid o grapes, lagid o korma, na pkhakowaan anan sa zakat. A pd ko manga pphagonga. Na so pman a tig iyan so di khapakay a istakn, lagid o manga vegetables, manga pkhamokamowan, na di oto khakowaan sa zakat. Bulughu nisab, o mirampay, ikadowa na o giyangkoto a kadakl a manga onga, na opama o mirampay so kadakl iran ko kiyapakanisab iyan, wa huwa an yakuna 605 53 kilogram fa akthar. O mirampay so kilo angkoto a prutas odi na manga onga sa aya kadakala a kilo niyan na 653, 653 a kala a kilo angkoto a kiyapakanisab o manga onga, na giyoto pn ka khapakay a miniraot so kakowai ron sa zakat. An yakuna an-nabatu mamlukan lahu waqtu wujubiz zakah. Dapat na giyangkoto a kowaan sa zakat a onga, lagid opama o manga onga, manga prutas opama, na giyangkoto a kowaan sa zakat a prutas, miniraot so kilo niyan sa 653, ikadowa na, ikatlo na dapat na giyangkoto a oras a kiyaragona on na ska bo i kirk on, kna ba oto maootang, odi na kna ba kiyabayadi dn, ka sii sa agama, na di khapakay o ba nga pzaa so pamomolaan ka a da pn onga na pipzaa nga dn. So di oto khapakay, lagid oto. Dapat na khailay dn angkoto a aya maana niyan na kakhapakay a kakowai ron sa zakat. Dapat na kaloto a mpiyapiya, mapiya a kiyapakaonga niyan, na makilo, na miraot so kilo niyan sangkoto a 653, khakowaan sa zakat. Wa yajibu, tig iyan mambo, al-fakihatu bi an yahmarra aw yasfarra. Aya kakhakowa niyan, kakhakowa iron sa zakat, na giyangkoto a ibarat o pamomolaan, prutas na makariga odi na makabinaning kalotoan. Wa zar'ul hububi bi ishtidadil hubbi, so pman a tig iyan so di pamolaan, di pragonan na dapat na kailangan, aya maana niyan na maragon skaniyan piyapiya. Na giyoto i kakowai ron sa zakat. Wa yajibu al-ushr fima yusqa bila ta'bin, kalladhi yusqa bil amtari wan nahri nisful ushr. Ha? Ana aya okit a kapkowai roo a tig o manga ulama sa zakat, na giyangkoto a so ika-10, so ika-10 sangkoto a, na ini ba, pamomolaan, na sa ibarat na miyapanako, miyakilod na aya okit a kakowai ron sa zakat na so ika-10 kagintasan na giyoto i zakat iyan. Igira a giyangkoto a pamomolaan na aya kowan, pakaig iyan na oran, na giyangkoto ika-10 kagintasan na giyoto i zakat iyan. Amay pman ka ska i pphakaig on, ska i di mangowit sa ig, ska i di mamisbis sa giyangkoto a manga onga a sapad ka, pamomolaan ka, na nisful ushr. So ika-10 kagintasan na mbagiin oto. Ika-10 kagintasan na mbagiin oto. So giyoto i kasaboti tano ron. Ibarat o aya maana niyan na ilaw. O, so miragon ka sa ilaw. Na aya sabotn roo na miyakaragon ka sa ilaw, miniraot dn angkoto a ilaw nga sa kilo niyan na 653. Na bilangn ka, mbagiin ka oto sa 10 bagi. Na mabagi ka sa 10 bagi, na so ika-10 bagi, na giyoto i imbgay nga a zakat iyan. So opama o ska i di on i mamakaig, na mbagiin angkoto a ika-10 bagi, na giyoto i imbgay nga a zakat iyan. So giyoto i okit a kakowai sa zakat ko manga onga a sapad, lagid o manga pamomolaan, manga mangga, piyantonaa, manga prutas, na o miniraot so kilo niyan sa sobra 600, na paganay ron na mbagiin ka dn oto sa 10, na mabagi ka sa 10, na so ika-10, na giyoto i imbgay nga a zakat iyan. Aya ikatlo a tamok a pkhakowa sa zakat, na giyangkoto a tig iyan mana i, giyangkoto a tig iyan mana i a zakatul athman, giyangkoto a adn a manga arga iyan. Na aya pipikir niyan sa giyangkaya zakatul athman, na giyangkoto so bolawan ago so adh-dhahab, so bolawan, wal fiddah, nago giyangkoto a white gold opama, fiddah. Bolawan ago silver, o. bolawan ago silver opama. Na aya kapphakaraot iyan sa miyakanisab na so bolawan na 85 grams. Opama o adn a bolawan ka a 85 grams na dapat na kakowaan ka anan sa zakat. Oman sa ragon na kakowaan ka sa zakat. Al-fiddah, opama pman o adn a silver ka a miniraot so gram iyan sa 595 grams, na dapat na oman sa ragon na kakowaan ka anan sa zakat. Giyoto so mbidaan o bolawan, na so bolawan na 85 grams a nisab iyan, na so silver na 595 grams. Na o mirampay roo na kakowaan ka oto sa zakat. So aya bontal oto na rubu'ul ushr. So sii sa rktano na aya magaan a kaketotalanga sii ko zakat o bolawan na so 40 na salad. Giyoto i kasabota tano roo, ibarat 40 na salad. Na kakowaan ka dn oto sa zakat angkoto a bolawan. Ha? So aya maana na giyoto i manga adn a arga iyan a pkhakowan sa zakat. So pman so urudut tijarah. So urudut tijarah. So manga dagangan, manga business. Na so business. Aya maana niyan na aya magilain ka ko business na aya kowaan sa zakat na giyangkoto a kapital iyan. Ha? Na ba giyangkoto a pkhalaba, aya magilain ka a pkowaan ka roo sa zakat na so kapital iyan. So adn a manga sharat oto. Paganay ron na giyangkoto a business na kna ba madakl a kirkon. Ska bo i makapapaar on. Ikadowa na dapat na pniniyatn ka na business oto. Ikatlo na an tablugha qimataha nisaban. Makaraot so nisab iyan, so arga, kala arga angkoto pman a kapital ka sa lagid kala a arga o bolawan. Ibarat iyan na giyangkoto a bolawan, 85 grams, na ibtad ta sa aya arga oto sii ko pesos na sobra 260,000, na opama o miyakakapital ka sa sobra 260,000, na oman sa ragon na dapat na kakowaan ka sa zakat a giyangkoto a business ka, ha? Na aya okit a kapkowai roo sa zakat, na divide 40 opama. Divide 40, na sanggemaw, na giyoto i zakat a kibegay ngka. So giyanan i manga ped a osayan sa giyangkai a manga tamok a kakowaan sa zakat. Na ino o tonaa ini ba, di tano di mapaniyorkat a giyangkaya kiyaosaya tano ron, giyai so pat ka klasi a pkhakowan sa zakat. So giyoto bo i sabotn tano ron a so kabegay sa zakat na kasaragona. Miyapasad roo. Giyangkai a mbegan sa zakat. Ha? Antawaa i manga taw a mbegan sa zakat? Na so miyaaloy sa Qur'an a aya manga taw a mbegan sa zakat na paganay ron na so bitowan o agama sa fuqara. Aya manga taw a manga fuqara na giyangkoto so manga taw a miyamakababababad i kaoyagoyag. Opama o example iyan na sii ko kapita kaoto kagabi na makaisaisa siran makakango sa alongan. Giyoto i manga taw a manga fuqara a kareregeregenan sii ko di kapaginetaw. Ikadowa na miskin. Aya miskin na giyangkoto so normal so kaoyagoyag iyan, normal so aya maana na di niyan di kapaginetaw, di pman kalelebolbodan, na di pman kareregenan. Ha? Miskin, di matatarotop so kailangan iyan. Ikadowa a pembegan sa zakat na sii ko kapagagama, na adn a amilun alaiha. Adn a manga taw a authorize, siran i di manimo sa zakat. Authorize siran o agama, siran i di manimo sa zakat. Na khapakay a ibegay kiran so zakat, na siran den i matao tasarruf, siran i matao mdistribute sangkoto a zakat, o anda iran began sii ko kapapatotan on. Ikadowa na muallafatu qulubuhum, opama o so manga taw a pelayamen so poso iyan sii ko agama Islam. Lagid o manga balik Islam, ago pendimbiata so poso iran, na khapakay a began siran sa, aya maana niyan na zakat, Sa an matangkd ko manga ginawa iran a kna ba siran indadarainon o agama Islam. So basta playamen so poso iyan ko agama, na khapakay a ibgay ron so zakat. Ar-riqab, na giyangkoto a, na ini ba, magaonan iyan a ginawa niyan, na sii sa giyangkoto a miyangaona a masa, na giyoto ba inaloy tano kagiya, adn a manga taw a kna ba mapiya a taw, sabap ko miyapamasa odi na miyapasa, na lagid oto. Na khapakay a o makatitindg a adn a manga taw a lagid oto, na khapakay ron on ibgay so zakat. Al-gharimin, na giyangkoto so manga taw a mapapno a otang, ha? Na aya tinodan roo a inipangotang iyan na kna ba niyan baya a ginawa sa kiyapakapangotang iyan. Ka aya mataan na miyatgl a kiyapakapangotang iyan sabap ko kamimiskini ron. Na opama makatitindg so sharia, kokoman o agama, gobirno a Islam, na pmbabanogn so manga taw a da dn a kibayad iyan sangkoto a miyaotang iran, na khapakay a pakaantapn kiran so zakat. Na an siran makabayad sa otang. So ikapito na fi sabilillah, ha? Na madakl so sabilillah, ha? Khapakay ron kon pakaantapa so zakat ka. So sabilillah pn so di kambalaya ko masjid, ha? Na khapakay o adn a zakat o tamok ka, iniyantap ka ko di mbalay na masjid. Sabilillah pn so di kambalaya ko manga madrasa. Na o adn a tamok ka, zakat o tamok ka, piyakaantap ka ko di kambalaya ko madrasa. Sabilillah pn so kapsuportaa ko manga mujahidin. Sabilillah pn so kapsuportaa ko manga wata ilo a di mamaganad, odi na so manga murid a di mamaganad sa Islam a da a mapnggasto iran. Na khapakay a miyakasold roo sa giyangkoto a ikapito. Aya ikawalo na ibnu sabil. Giyangkoto a ibnu sabil na aya discuss roo o agama na opama o adn a sakataw a mama a di mlayalayag, a miniyantap ko ingd o manga Muslim, ogaid na di pkabaling, di pkabaling sangkoto a ingd iyan, na mbgan skaniyan sa, khapakay a bgan sa zakat, na an makabaling ko ingd iyan. Giyoto i ibnu sabil. So giyanan i manga pd a osayan sangkaya zakat. Alhamdulillah, miyaosay tano so tamok a khakowan sa zakat. Nago miyaosay tano o antonaa i sarat a manosiya a khapakay a makabgay sa zakat, so sarat o kakhapaliyogat o kakibgan ko zakat, ago miyaaloy tano so manga tamok a kowaan sa zakat, ago so mbgan on. Balasangan o langon o Allah sa madakl a mapiya. Paninta ko Allah na miyakowa tano sa maito a ilmo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.